Hello family members, welcome back to my another video. Aji tu moi khan Mosa aro Abang laga taijon la gana huni bole ase, Nagamese Mother's Day la gana. Itu agi nahuna agi te moi ekta kobole mon jai tu sob manu ama khan ke advance happy Mother's Day, have a long life. Taijon la gana huni bole ase. To jodi notun manu sai thakse koile moi la channel ke bi subscribe kuribi, like, share, comment kuribi. Aro taijon laga Mosa aro Abang taijon to husband and wife ase. Taijon la YouTube channel bi moi link ite dikhai di ase. Itu ke sai kena apni khan bi search kuribi. Taijon la gana bhal bhal tate pabo, Nagamese pra gana kura laga. Aro taijon la channel la naam tu A Small Christian Family Vlogs ase. To, koa nisna, taijon la channel ke bi subscribe kuribi, moi la subscribers khan pra, taijon la channel ke bi support kuri dibi. Aro bishi deri nohoi kena taijon la gana hunibo de. Aro sob manu ama khan ke happy Mother's Day again, have a long life. Chalo jabo, moi khan ekelogte hunibo de taijon la gana to. Ama, oh ama, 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 apni laga khun mangsu bhag kuri kena apni dukh kuri kena dunia te moi ke jonom dise. Ama, apni laga morom pauribo napara morom. Ami kandile ma kandi jai. Apni laga suku pani giri kena pratna kuri dia. Ama, apni dikhi napai, moi ekla chari di kena. Ama, apni kote jaise, apni bacha kandi ase. Ama, apni laga morom pauribo napara morom. Ami kandile ma kandi jai. Apni laga suku pani giri kena pratna kuri dia. Dunia te ama moi ekla dukh pai kena kandi ase. Angel pra ama ke koi dibi, ekdin toh